Quelque part dans la jungle de la grande ville, il y a toujours un homme solitaire en manque de compagnie. Et pour toute personne seule, il y a toujours le meilleur ami de l'homme, le chien. Bizarrement, le destin rapproche ces deux êtres si différents, et l'homme solitaire devient un homme solidaire. Viens là, Rover. Assis, Spot. Couche, Fifi. Bowser. Bowser. Une compréhension réciproque naît alors entre l'homme et son chien. Un lien se tisse entre les deux. Très vite, le petit chien découvre son nouvel environnement et redécore à son goût la maison de son maître. Oh, Bowser. Le jardin est le meilleur endroit pour inculquer les bonnes manières à son chien. Pour ce faire, la démonstration reste la méthode la plus efficace. Le maître doit lui-même montrer comment s'asseoir, Assis. faire le beau, Fais le beau. rouler par terre, Roule par terre. se mettre en arrêt. Comme ceci. Arrête. Chien stupide. Quand le chiot finit par obéir à son maître, il doit être récompensé de ses efforts avec un biscuit. Un petit bout, Bowser. Wow. L'homme et son chien, unis pour la vie. Allez, Bowser, faisons la paix. Après des mois de dressage, le chiot a grandi et devient le chien-chien à son papa. Le maître promène fièrement son chien au parc. Oh, quel joli toutou! Merci, madame. Assis, Bowser, assis. J'ai dit assis. Assis. Bowser. Assis, couché, debout, roule par terre, fais le beau. Debout, couché, assis, debout, Aucun lien n'est plus intime que celui du maître et de son chien. Laisse mes poules tranquilles, Bowser. Allez, va-t'en. Regarde-moi ça, mon lâche tout proie! Arrête de piétiner mes fleurs! Rentre chez toi, sale cabot. Il a dévoré mon rôti! C'est avec beaucoup d'affection que le chien accueille son maître après une dure journée de labeur. Ah, l'amour et la complicité de l'homme et de son chien. Parfois, les voisins viennent lui faire une visite de courtoisie. Dites donc, vous! Votre chien a piétiné ma clôture! Je vais porter plainte! Il a détruit mon poulailler, faut payer les Et dégâts. remboursez-moi mes fleurs! Et mon linge alors? Il a mangé mon rôti! Et gardez ce chien attaché. Voilà le gentil maître qui se retrouve sans le sou. Mais quand on aime, on ne compte pas. Grâce à son chien de garde, c'est tout à fait rassuré que le maître sort pour la soirée. Bonne soirée, Bowser. Doodly doodoo, doodly day. Quelle merveilleuse soirée on va passer. Bowser, dehors. Allez, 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 rentre et garde la maison.
le laissez pas s'échapper. Vous l'aurez voulu, flicaillon. Nous allons ouvrir le feu. Pas de quartier. Feu à volonté. D'accord, d'accord, je me rends. Emmenez-le, les gars. C'en est fini pour toi cette fois-ci. Le moindre petit bruit réveille le bon chien de garde à son papa. Bowser, c'est moi, Bowser, c'est moi ton maître. Oh, parle-moi, Bowser. Tel un bon chien de garde, ce dernier protège la maison de son maître comme si c'était la sienne. Ah, le chien!